Penons kregi an histoire montaden evit ar vugale. Hag a pez a zo diez eo a vechou kudenn ar yez. A zo ken ma vez pedet vugale skolioù diouiezek disavel eo disavel kren a vechou liver brezonek a zo ganto. Setu redeo chachaneo chom e brezonek memestra a kavout diskoulmou evit don abel da zispleg an traoù. A gardas kuizan eo rek e nebeut. Penons aliez etre a fontadennou pe traoese evit ar skolioù mamm e meus troet divar trao a oa egalek trao ber kenan a rezo skolvan, piou zo skolvan maman? Tezo skolvan. Rue ar petra eo iski oui a skawawa traoese? Ah non, ne vez egit. Setu ober a ran an nebeut trao hag daoudeze e rin an drabenagal. Iski oui a zo an idiom bihan. Askawawa a zo an dour war braz. Iski oui a dol ur bir da askawawa. Tok! Pouez ar fouz. Iski oui a zo laouet. Me fi eo askawawa gouzou dara neuial. Coucou! Iski oui a zo bouzet. Hag esu, quand an istor se a daoust justu, e vez goulennet digon ar vugale, an a vezon pe justu war l'er, da genta, e prest ar vugale, da oam, en adre, unan daotri. Iski oui. Ma kerese, a dao dezer pez a zo plis ober an eil gwech, e par konzou. Si tu adresses au plus juste l'évito. A buon nor c'hoaz. Un historal, un square, un travail. Moi c'est martezer c'helfen. En rol an eo hag kas... C'est du... Pe ober a rez? Ober a rez, c'est du. Me meus ur pesk. A war neuial. Lammadara. Digeri ar ginou. Ar glogoren vihan. Sevel ar a uel. Tarzet eo. Oui, buan a buan. Ok. Ber. Un an al? Ja. C'est-tu Nina? En Nova-Mère. Ah, c'est-tu Félix? En Nova-Map. Dema Félix. Dema Nina. Félix a Nina a zadabour même. Eru in dirager glouet. Clic, clac. Digot, clic, clac. Ça. Das tu marion bleu liou. Scabelou tout sec. Mais à grisole. Félix a dit non, arrête. Mais t'es garglouette. Clic, clac, digot, clic, clac. S'arrête. Ouf. Tom et Bédéon. Arvis coulene varanen. Oh, erdezen. Pina d'Arebas. Wicca. Oberarei days. C'est-tu un days? C'est-tu un os? C'est-tu un days? C'est-tu un os? C'est-tu un days? C'est-tu un os? Une onda autri. Oh, arba la fin.